le leng sona le Basotho ba heso ko re hore le Bathepu kapa hore le Maxhosa o tshwana le hore le Makgulukwe o tshwana le hore le Bakwena o tshwana le hore le Bataung le Bafokeng ha se ho bolela hore le mofuta o mong ka hara mofuta wa Basotho. Fela ntho e nthabisang ka ho fetisisa ya lona ke hore le ntse le tshwere le puo ya lona ya baholo ba lona pele le bitswa Basotho. Taba eno ke taba ya bohlokwa, mekgwa le meetlo eno ya lona ke yona e re bopang re le setjhaba. Bana ba bitswang Basotho ba Makgulukwe ba Bataung ba Bafokeng ba lahlehile, ba lahlehetswe ke puo, ba lahlehetswe ke mekgwa, ba lahlehetswe ke dintho tsena kaofela. Ba se ba etsa dintho jwalo ka motho e mong le mong fela. Ha ba ile ba tsamaya ba ya Gauteng kwana ba tlola meqomo, ha ba kgutla kwana ba kgutla se ba bua puo ya batho ba tlolang meqomo. Ha ba sa bua puo ya hae mona, ba se ba apara seaparo se kang sa batho bana ba tlolang meqomo, ha ba sa na mekgwa le meetlo ena. Ke thoholetsa taba ena haholo, mme moo ke boetseng ke sebetsang teng, moo thweng ke tlhopho botjha ya melao ya naha ena, puo ena ya Sexhosa re ntse re sebetsa haufinyane o tla fetiswa molao o reng puo ya Sexhosa e be puo e rutwang bana ba Maxhosa sekolong. Sekolo sena sa Lekoro sena, bana ba tswang lapeng la Maxhosa ha ba rutwa grade A ba rutwe Sexhosa, ba rutwe ka puo ya Sexhosa, ba seke ba rutwa ka Sesotho. Bana ba tswang malapeng a Basotho a buang Sesotho ba rutwe ka puo ya Sesotho. Empa ha ba ikgethela hore batswadi ba ikgethela hore ngwana ka rutwa ka puo efe kapa efe teng, le teng e tla be ba ho ntse ho nepahetse. Taba eno le tshwanela hore le tholetse eno hobaneng e tlo tla e phahamisa boleng ba lona. Ke ho bolela hore ha o fihla mane, ha o ngola babeisi a lokela hore a ngolwe ho latela hore na batho ba mono ba bua puo efeng. Haeba ba bua Sephuthi, babeisi bona o lokela bo ngolwe ka Sephuthi. Haeba ba bua Sethepu, ba se ngolwe ka Sethepu. Haeba ba bua Sesotho, ba se ngolwe ka Sesotho. E le hore ho tle se leshodu se ke la tla fumana mokgwa wa ho tswa dipakeng wa hore motho wa Lexhosa ha a tsebe hore kwebu kotswana, jwale o buile ntho e nngwe fela e dipakeng akere. Jwale ha phoofolo e hlaha ho thwe ha e le tjena ha e jwalo e tjena. Empa neng ha e ngotswe hantle ka puo ya batho ba yona, e tla tseba hore e eme kgotle. Ha o tsamaya o ilo tlaleha tlolo ya molao mapoleseng, ho be le motho ya o tolokelang haeba o sena lepolesa le tsebang Sexhosa moo, o hlale o se ka Sexhosa hore na ho etsahetse eng, boya ba ka butsuwe, puo o fihle o ngole statement ka Sexhosa. Ha o kena ka lekgotleng o araba nyewe kapa o bua nyewe ya qoso kapa ya tsekisang, o e bue ka puo ya hae. Ke yona taba eo re ntseng re e sebeletsa, mme le ka thabela taba eno. Ke utlwile he baratuwa ba ka, ke se ke le teng mona hore le ha ke tsamaile ke tshwara mona le mane puo e nhlola. Ke utlwile hore mosebetsi o re neng re le ho ona maobane e ne le mosebetsi wa thapelo. Bana ba ile ba tshwarwa ke meno, le mmabona a tshwarwa ke meno. Jwale ya ba ke sa utlwa, ya ba ntata bona wa phopha, ka bona wa lora. Jwale a lora, batho ba bang meno ba bona la ka tsa nama, ke a kgona ntho e tshwanang le jwale ke ka hona ho hlabilweng dikgomo tse 3 ke ya ntate le baholwane ba ntate le kgaitsedi ya mme ba 2, hore ba ke ba je nama he, ba tlohele bana baholo, bana ba fole le mmabona. Ke utlwile ka re ena e jwalo tane. Okay. A ntse ke utlwa he. Jwale na le ntate ile a tloha, ile a re maobane o tla tloha mona o so thetha wena. Ke a utlwa hore a tse se ke utlwa. A gore ke qetele moholo wa ka o tlo bua ntate. Jwale ke re le entse hohle ho lona le neng le ka la ho etsa ho etswang ke batho, empa hona le matla a ka hodimo ho matlana ao le neng le sebeletsa hodima ona a hore bana ba fole. Ke matla a Modimo o moholo, Modimo o matla ohle, Modimo o sa thusweng, o ke leng lenqosa la ona. Mme ke bala ka bokgutshwanyane fela
Bibeleng mona hore ke sekebe ka le senyetsa nako. Ho thwe se seng le se seng seo le se kopang ka thapelo, dumelang ho ba le se bone, mme le tla etsetswa sona. Ke a lemoha hore lelapa lena thapelo ya lona ke hore lefu le tswe ka hara lelapa, bana ba phele. Ke utlwile ho thwe mabaka phele, mabaka phele, mabaka phele. Jwale lentswe lena la Modimo ke Jesu ya tjhong jwalo, o re se seng le se seng seo le se kopang ka thapelo ntate, mme o dumela hore o se fumane, o se o se etseditswe ke Modimo. Ke ema mona ke re ke bone boikitlaetso ba lona thapelong ya lona, mme Modimo o utlwile thapelo ya lona. Lefu le tswile ka hara lelapa lena. Empa taba ya ho qetela e kgolo ke hore lentswe la Modimo lena, hore Bebele le ithute lona, le etse hore le dule dipelong tsa lona, mme le lona le be pela Modimo. Hobaneng ruri ha ho motho ya ka fepang modisana ya sa aloseng phoofolo tsa hae. Ha hona motho ya ka fepang mosadi ya sa motswalleng bana. Ke sephoqo fela. Ke utlwile mokokotlong mane ho na le diphoqo tse ding tse fepang nyatsing di sa fepe ka lapeng. Jwale rona ha ke kgolwe hore diphoqo hakalo, batho ba namolong, batho ba haeso mona ha le koro mona, ke re kgolwe ke haeso mona, ke tseba hantle. Jwale le ha ke fumane hore ba haeso ba se ba tlohile. Ke lakatsa hore haeba le dumellana le nna ba Hastaga, ba lelapa la Hastaga, haeba le dumellana le nna ba motse ona le ba metse e meng, hore se seng le se seng seo le se kopang ka thapelo, le dumela ho ba le se, mme le dumela dipelong tsa lona Modimo o sa le etseditse sona. Re kwale mahlo, re ke rapele baratuwa ba ka. Ka nnete ke nkekebe ka tloha ke sa leboha kamohelo e mofuthu eo ke e fumaneng ho setjhaba, eo ke e fumaneng ho lelapa, e ke e fumaneng ho borena, nna le banna bana bao ke tsamayang le bona. Ke ntate le thusang Ntidi enwa, ke ntate lebohang Tlouwe enwa, ke mora wa ka e moholo Tabane Ramainwane enwa. Mme ka ruri re thabile hona le hore be le re dumelletse hore be re ile ra itlhatswa nokaneng ya rona bana, ra ka ra dukela batho bane ba Morosi metsi kwana, ba ntse ba nwa maduki a rona ona ba. Haeba re a dumellanang he tabeng eo, le mpho eo re e filweng ntate, re a e leboha phoofolo eo re e fumaneng, lapa lena e le teboho le kamohelo hore ebe re tlile kwano. Phutsalatso ya Maafrika ke ya Basotho, ke ya lona, ke ya setjhaba. Le lokela hore le e sebedise ka hohle hore le fihlele seo le batlang ho se fihlela. Ke kopa ho etsa thapelo. Ha re tutubaleng he re rapeleng. Modimo wa ka, lelapa ke lena la Hastaga le ileng la imelwa ke lefu, mme le a rapela kajeno. Le rapela ka tumelo hore wena Modimo o se o le lopolotse lefung leo. Lona le motse ona kaofela le a dumela hore Jesu Kreste ke morena. Ha hona matla a ka hodimo wa Modimo, mme ke a rapela ka lebitso la ntate mora le moya hallang hore matla a lehodimo a theohele hodima motse ona kaofela le setjhaba sa ona, diphoofolo le tsohle tse kwano, mme kgotso e anele setjhaba sa mona ka lebitso la ntate le la mora le la moya o hallang. Amen. A ebe kgotso baratuwa.